21-mikrorayon, 5A dom, 32-kvartiraǵa kiyatırmız. Quda qálese, házir tapsırıp shıǵamız. Mına apań. Apa qayda? Mına Aybostan apań. Mına domda turaman, mına domda. Búgin nagradalar kúnine mına apa berip atır eken sizge un. Apa qatnastı deydi eken. Ózi. Al, sizge uzaq ómir tileymiz. Neni árman, maqset etseń, Qudayım, hámmesine jet. Densawlıqlarıń mıqtı bolsın, ómir Áwmiyin, Quday. Uzaq bolsın. Áwmiyin, Quday. Ne oylasań, murat maqsetińe jetiń, mına bergeniń. Áwmiyin. Qabıl bolıp, Qudayım. Áwmiyin, Qudayım. Alla taala 10 ese qılıp jetkergey, 100 jas ómir bergey. Áwmiyin. Qudayım, kelyatqan taza jılda hámmemizge baxıt, zor densawlıq, kúsh-ǵayrat, jumıslarda tabıslar ákele bergey. Áwmiyin, Qudayım. Áwmiyin. Aytqanıńız kelsin. Bunıń bir nesi bar da, bunıń atında